Ga ngaito temin leiset chunga hin, na ngaichat jouse, na dei jouse, ahilouleh pha nasah jouse, hahsatna, gentheina, ahilouleh kihambolna, beihela namu pai jeng ding hileh, ipi nati dem? Mi tamtah vang hin hiche chu aphai, hiche kallhah chom ding ham, hiche chu thanop aume, hiche chu aphapen ahitai ti dingu ahi. Amavang, hiti tobang hin, na ngaichat jouse, na deichat jouse, kihambolna, hahsatna, beihela namu ding hileh vang, nangma thalhom tah le, mi nop tah le, mi lhasam tah vang nahi tei ding ahi. Hitobanga hahsatna le gentheina amasan nathoh jouse chun ahung lhung kit, ahilouleh nakimaitopi kit, hahsatna le boina le gentheina hijongle, hiche ho chunga chu thahatna napeh a, chutengle jo theina tha jong napeh thei ding ahi. Body builder ho jeng jong khun amahon neocha cha adop uva khu, athao ahilouleh atahsa khu len tahtah pha ahipoi, amavang alen tahtah ho ahin dop, ahin dop uva, ahi tenga ahileh atahsa hung len a, chutengle mite ahilouleh mi sanga len jo hat jo hung jiuva ahi. Hijeh chun hahsatna le gentheina beiyin ikhangtou thei pouve. Ahijeng vang mi tampin hiti tobang hi idei pouvin, chutengle hinkho in jong to jong ito nom pouvin ahi. Gentheina hahsatna kiti hi apetna dingin vang thoh koimachan athoh nom pon ahi. Ahivang hiche hi khonung nahinkho a dinga nagol phapen tah le na-oija phapen tah chu ahi ti hi sumil in. Genthei hahsatna hi umdan le, tuni nikho banga nachih lou ding, chutengle tuni nikho banga boltheina jong nanei lou ding, chutengle thahatna jong nanei lou ding, chutengle khankho, nunkho jong nahet lou ding ahi. Hiche ho jouse hi nahinkho a najo jou ding ahijeh a bou nakipe ahi. Chule hitobanga chu hahsat gentheina ahilouleh, nat le satna nahin thoh jou tenga ahi a le, chutengle nalungtup pa, nalung ngaichat pa, nahin suhmolso tenga ahile, min jong ahin vetna, ei amanun bon bol thei, ei amapan bon bol thei a, tia nanga kona min kitilkhou ahin nei a, chutengle nanga kona min ahin jildoh a, chutengle nanga kona min alungtup le alung ngaichat ahilouleh abidoi pa amolso thei ahin. Hijeh chun nangma chu nakigel sangin nahat joh in, nangma chu nakigel sangin nabol thei joh in, chutengle nangma chun nagel sangin naching joh in, chutengle thil loupi tahtah nabol thei jin ahi ti nasuhmil lou ding ahi. Chubanga chu mabana jong nahinkho a jong mi nang tobang hahsat gentheina ahilouleh lolhin lelna ahilouleh lhahsamna ahin toh hung um ding ahi. Hijeh chun hiche ho jouse jong nalhep lungmong thei, ahilouleh natilkhou theina ding le, ahilouleh nakithopi theina ding, ahilouleh thahatna napeh theina dinga chu tuni nikho a nangma natoh ahin. Chutengle nangma tahsa chung jenga jong tunia neocha natoh pa chun khonunga nahin kimaitopi ding, lolsamna thei ahilouleh gentheina thei, hiti tobang ho alen joh teh nakimaitopi theina dinga chu tuni nikho a nangma nakijil le ahilouleh nangma nakihil ahi ti hi nasuhmil lou ding ahi. Hitobanga nang dinga ahin, chutengle midang dinga jong hinkho nahin manchah theina dinga chu nangma jong nache jom jinga ahilouleh genthei hahsatna nathoh a, chutengle nathohna chungchona nakhantou jing jenga ahi ahile, hiti tobang hinkho chu nahin mu tei ding ahi. Amavang nahaisanna, chutengle nangma nalhahdai pa ahile vang, hiti tobang hinkho vang chu namu jou dih lou ding ahi. Chutengle tunia nadinmun jeng tah jong hi phat masa lai, nikho masa lai, ahilouleh nahinkho masa lai a nakihambolna jeh a, chutengle gentheina hahsatna nahin tona jal a, tuni nikho a hitobang dinmun, tua nadinmun jeng tah jong hi, tua namihina ahilouleh nalolhinna jeng tah jong phat masa lai a hinkho naman them jal a bou nahung lhun thei ahi. Sumil hih in, gentheina kiti, hahsatna kiti hi thilpeh ahi. Chutengle nagol phapen ahi. Chutengle najilkung ahi. Mi jousen angainom chu ahi ahile, ahinkho a baicha khencha ahilouleh anei jouse a ahung lolhing, ahung pachang ho khu ahipon. Amavang ahinkho a genthei hahsatna hin thoh a, chutengle itobanga lhahsamna thei ahilouleh itobanga haisanna thei ahin to jing vanga, haisan louva, ol ol a hung machal, hung machal jing a kihambol tah le genthei tah a lungtup le ahilouleh abidoi pa hung lhung ho bou khu mihem jousen ahilouleh kingainom a, chutengle ki-otcha a, chutengle kithangsetpi a chu ahi jin ahi. Hijeh chun min ahin nangma hinkho chu nahin vetna, o, ama tah lungset um tave ati sanga chun, min nangma nahin vetna, nangma a kona kitilkhouna ahin nei a, nangma a kona thahatdohna ahin nei a, nangma a kona chu hansan ahin nei thei joh ding chu thilpha ahi. Hijeh chun mi hangsan, mi hat, ahilouleh mi thupi nahi nom am? Mi hangsan masa, mi hat masa, ahilouleh mi bolthei masa ho jong hi gentheina, thohhatna, ahilouleh kihambolna galmuna hi hung pansah uva, ahin jotpah uva, ahin jotpahna chungchon uva chu ahin khanpeh uva, tuni nikho a adinmun chuteng le achan u hi hung chang thei bep u ahi. Hijeh chun nang jong amaho tobang khat chu nahi tena dingin, nagentheina, nahahsatna, ahilouleh nakihambolna pa chu tuhchah jing jingin lhaso hih in. Nathoh gentheina pa, nakihambolna pa, ahilouleh nahesohna pa chun nangma ahoipen, chuteng le aphapen, chuteng le ahatpen nahi ding chu nasemdoh ding ahi. Mi tampi hin iti tobanga boina ahilouleh hahsatna ahilouleh gentheina ithoh tengle, mi akingoi, inu ipa te ham khat kingoi in ahilouleh iloi ipai ham khat akingoi in. Ahivangin tua patna hiti tobang itoh tengle midang ngoh talou ding, ahilouleh ama jeh ahi, ahilouleh khuchepa jeh ahi, khuchenu jeh ahi ti pa hi gel talou ding. Hichea kona patna chu khantou ding, ahilouleh hichea patna chu machalpi ding joh pa hi igel a, chuteng le hiche hi gentheina pa hi thilpeh ahi ti jong hi sumil louva kipah tah a kisana hinpi ding ahi ti sumil lou ding ahi. Nangai jing laiyin lungset tah in like, share, comment nahin bolpeh in lang, chuteng le athah nahile subscribe, chuteng le all notification pa chu nahin on peh ding kahung taovin ahi. I Bible uva James bung 5 chang 11 chun ipi asei em tile, Veuvin, dingdet jinga thohlhum ho khu eihon i-otcha uve. Nanghon Job thohhat thu chu najauve. Chule Pakaiyin achaina umchan jong namu tauve. Pakai chu mi khoto le mi hepi dimset ahi, ati. Chutobang ma nge chun nang le kei hinkhoa jong hahsat gentheina ho, lhahsamna ho itoh tenga ahile, Job hinkho chu geldoh hitin, athohhatna ho chu geldoh hitin, nang le kei jong kitilkhou hitin, chuteng le ajona lama Pathen phattheina le ahilouleh hepina le khotona anei banga chu nang le kei jong einei ding ahi ti pa hi kinem tin, chuteng le tahsanna nei hitin. Genthei hahsatna hi thoh jing jing lehen Pathen ajon teng le phatthei eiboh tei ding ahi ti hi seidoh nom uvin ahi. Tunia ngai jouse Pathen phatthei eiboh soh kei tauhen.